On dit que l'amour, c'est comme une maison. On la construit pierre par pierre avec des souvenirs, on s'y sent en sécurité à l'abri du monde. On est persuadé que rien ne peut ébranler ses murs, que son fondement est inaltérable. Et puis un jour, sans prévenir, sans qu'un tremblement de terre n'annonce la catastrophe, la maison s'écroule. Non pas qu'elle se fissure, non, elle implose, de l'intérieur. Je croyais en cette maison. Je croyais en notre maison. En ses fondations solides, en ces murs que nous avions bâtis ensemble. Chaque matin, chaque soir, mes pas me ramenaient vers toi, vers nous, avec la certitude réconfortante que c'était mon refuge, ma vérité. L'idée même que tu puisses t'éloigner me semblait aussi absurde que de voir le soleil ne plus se lever. Mais parfois, la vie vous tend des pièges si subtils, si cruels, que vous ne les voyez pas venir. Vous marchez, confiant, et tout à coup, le sol se dérobe sous vos pieds. Il y a des moments, des instants précis, qui basculent et redéfinissent tout ce que vous pensiez être. Des moments où le pour toujours devient un jamais plus, en une fraction de seconde. Ce soir-là, ce dîner, je pensais juste que c'était l'un de ces moments précieux. Je ne savais pas que j'allais me retrouver face à l'abîme. Je ne savais pas que je te perdrais. Voici mon histoire. Voici comment tout a commencé. Des mots comme des couteaux lancés en plein cœur résonnent encore, amplifiant la douleur. Chaque syllabe gravée à jamais dans ma chair, un écho incessant qui me déchire et me désespère. L'écho de tes mots martèle mes nuits, une symphonie de souffrance qui jamais ne s'enfuit. L'écho de tes mots brûle comme du feu, me consume lentement dans ce tourment sans lieu. J'ai essayé d'oublier, de te chasser de mes pensées, mais tes paroles cruelles sont toujours présentes. Elles me poursuivent, me hantent sans répit, un poison dans mon âme, un venin qui me transite. L'écho de tes mots martèle mes nuits, une symphonie de souffrance qui jamais ne s'enfuit. L'écho de tes mots brûle comme du feu, me consume lentement dans ce tourment sans lieu. Salut Léna, content de te voir. Moi aussi, Yolin, ça fait longtemps. Tu as l'air en pleine forme. Merci, toi aussi. C'est cool que tu sois arrivé aussitôt. J'avais hâte de te voir, tellement tu me manquais. Super. Allez, on entre? J'ai réservé une table. Oui, avec plaisir. Parfait. Allons à l'intérieur. D'accord, cette table a l'air bien. Parfait. Yoline, ça me fait plaisir de te voir. Moi aussi, Léna. C'est si bon d'être ici avec toi. Oui, c'est parfait. Je suis heureux. Moi aussi. À nous. À nous deux. Santé. Léna, si je t'invite ce soir, c'est pour te faire ma déclaration. Vraiment? Alors je t'écouterai. Tu sais quoi? Tu es très belle. En fait, je veux te le dire. Merci, mais est-ce vraiment ce dont tu veux qu'on parle? Non, en fait, Ah! Waouh, je ne savais pas que tu étais si timide. Que t'arrive-t-il? Ne t'inquiète pas, je ne me moquerai pas de toi. D'accord. Je veux mettre fin à notre relation. Qu'est-ce que tu viens de dire? Tu peux répéter? Ouais, je veux tout arrêter, notre relation, tout. Désolé de t'apprendre ça comme ça, ici et à pareil moment. Quoi? Tu me frappes? Qu'est-ce qui ne va pas avec toi? Je ne te laisserai pas me quitter, entends-tu? Je ne te laisserai pas me quitter! Qu'est-ce qui te prend, Yoline? J'ai soudain réalisé que je ne t'aimais plus. Je veux mettre fin à tout ça, c'est si difficile à comprendre. Oui, c'est difficile et je n'accepte pas. Tu n'as pas le choix, Léna. Entre nous, c'est fini. Accepte ma décision. Non, Yoline, jamais! Mais pourquoi n'acceptes-tu pas mon choix? Parce que je t'aime vraiment, Yoline, et je ne peux pas imaginer un seul instant que tu me quittes. Mais moi, je ne t'aime plus. Est-ce clair, Léna? Je ne t'aime plus et c'est fini. Grave-toi ça dans le crâne une bonne fois pour toutes. D'ailleurs, je me casse d'ici. Non, Yoline! Jamais!